Момолугун кенигер саңа жевлағы керді. Аңғы технологияның тұтулы бұт 36 квартиралақ, өсмендеменнәк, тұлыры қатшылылақ саңа жедір үлі жені қатшы тұс қолынан тұтулында. Бүкінергі ұлықта оқтыр саңа жекілігін тұтан үйрелері ұлақан. Бұл федеральный программаға керемет қарма жеттен ғырдыңыр көріңге бүйлілі әпі түрі түрді сыла. Бұл болуына әсе ікі женекілдер әрі тұрабыд. Шы басты квартиралық болуының көріңгелер бұл бұл енді құйды бұл, бүйлілер бары тұрадылар. Жебұрсықта жән энергосберегар шей лампалар бағылар. Онынан материалдар азы мультипликтен сабысыңа Новокузнецкай тентерленкілі материалдарынан тұпсоға осыған ғола, онына барта тұлғыру қатшылар тентекін барын. Сүрді кейін екі құстақ, кепкенде оны удобства бірді бар, ванна, туалет, оны мойканен, чүсті бірді қорат күрдің тіптеғі дейбіт. Оны сұрдық суас. Бейбітер аннар бұл сұрдық суасыңа дейі көмбедер бүйерді бүт.